Yambung, isay daw mo kita na ikaw. Ang ano ay hugot lang. Yambung si diba? Kaya ang taroy dam na yun ang bagas eh. Haramani si Wedi. Kidoy ba doon? Mina ang hugot ni na nga tsay de hay siya tayo tayo ka mana. Mikubi nang si diba? Tayo naging mikubi taga yam ket na rebo. Tayo naging na mikubi oy ba do? Hojing na mitlaw bi ola braba. Ha? Siyam ta haro se. Mina ang tumi kara lay thau hairaga nang Yambung na di tapos tabi ta nang side gya. Hoy, adubu fare ba? Yare kaidaurage se. Nacha pokni di khanglaga nacha launi su khangdaba. Aduga angang hawatnaba isaiga su hauna tharadana. Tawnu he nupa nang masabu nam thi kainaga lawdaba ngamine. Nungsinaba nang su khara silu yadro. Hai ma, adu kaidaurage se. Chalo so, na thau do tawjaru so. Amuka hauna tharakla di ne. Imphal ro lawai onga ni khangjo. Ai sibu karino tawi sibu. Masira matamgi awan ba haibse. Matam do nung sikreta. Yambu! Kanana ito zalo. Oh, Yambu! Yung si bumilay ta, bro! Kanano? Ay, ne! Hai ma, nung si Tombiya, nang oire. Se, lau se, sila famuse. Yani da. Ado kay lagi ba? Ichal na ay ginaklay siya. Yung si Bagila ini kayo, no? Hai, mi tani ni, kay ang ano siya. Tanin ta sa sanu. Nushira di nushire, habibi wani kayo. Hai, taunu ko. Lekay ginabungda, adu mo wakal kan gano. Ayam hay na di hay sini ko. Nupa noy da kudai sti takpa ya, bro. Nupi ako'y sa tamoy pali. Nushiba masak kangin ni kayo, no? Kaya ado ni yung une, mamay kutasi. Nang, ine taro da haidura ha? Haiduk ni nga haiduk jaw na. Nang si, ako mana dum hen na maya uining ban. Adu ay raga na mama da haiduk sa sani nang. Adu su kay de da. Adum haiduk jaw da. Koy paano bu hen ne. Adum yara kani. Nang si kibam sumiyaw sa lebo. O kiru no. Nung si Tombilay ngay da ne. Nang ginatu na masokpi ga da ba kanam lay te kangi da na. Ado, pare ne. Nang sila ise kay maram lagi ba? Ay na noy sida lakpo bu kay gi oyne ge. Nang ying la ipa. Amta udabagi type ta. Se, yengo se. Se yengo. Hay na di he. Yam henzila ka no. Ay na nang se. Thay da ko ay na leme na kala thamini ko. Si wedi pare ni ne ha. Ado yam bu. Kay no mahangge ne. Kay no ko haga dra. Naray lang mo konsin na. Kay daw re hay no. Ado bro. Nang ginupi makoy bido. Do kay dra ba? Ay koy gasu sakhara khangna hanyari po ni. Ibima, ay tasing nakisay ko madumadi. Ay sungam ngamzaroy hay sini. Ama khak tarak ko isab sida amu kaina dana. Hoy bungo. Karamba nupino yengthopige tawbai wani. Hayengwai nanggase magi khudom bida hapaga ulang umkhradi. Aidi yengba ngamoina haibe wani. Ibima, matugi damak nang kem wabiru nuko. Isana adum yengjarage. Huina khonggadabda gaddana khongaganu. Kaya ano yung umasin pa ate? Ngasiti, wari ka to heureda. Karino mong manglaga lang ng misibo? Kanado akalkalino? Ising kasi kaya hindi ba yari po ne? Mikubiya, pasana hai ba yadabo nang bo? Hoy, honge, salam. Kaday chalo hay no? Imong dalay tada na kay layuro hay no ibo? Yam lay haning daw itak taga. Sakki sa niya Mikubiya, nang natawdo tawro hai ba nemi? Nang gi sausiddi ba? Nakunga singja yairabzani. Yaidana ba na sana khang na tawra ho langbiroi gi isaugase. Ay ni hena langning ba natte. Ay sune yam nung sina na ne ingna tapna layba kaydo pang khrazan. Nang lang horo ko. Ay chale. Ay lang ho ga ba natte. Yam hung da ne na hai do. Ay chale. Chalo nang di asa thaidok na ba dum hona ja lay jar. Oh sanggoi da bottle ga cycle ga lay hora ba ne.
ꯐꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯍꯧꯒꯦ Dia ngаса게 phone tawda sungpai ta kigino. Khoi da leibagine. Nangi no paro. Kaidagi ai nupa. Ai le sabi na ai nang su tha thajadri kaigino. Chingna da ngamde. Magoy madi ai yaroi tabni ko. As nang sidi ba nam thajadabagi type taga. Adu nate ba. Ado. Mathangdi ken tuna sano. Ai hairake ba. Ado da akhoi ba thabak chatpagi chak thongdoine thamage ko. Maram pya moina. Daga se ngata ga thongi ko. Si ngaktene khoidi thamage ko. Bye bye hoi. Tham. Love you. Love you too. Bye. Thamage ko. Si mangai kaino. Nungai ba habdo. Mi khangandraga loi. Makharom ki ichetanik bikhoi ine thambal khoisu koi dubu. Kai dawzaro ni ge. Adala isibu yambung natrane manida aibu haihora sirane hairege amuk hairaga lana mukhan kini as adubu haidi hainingkreda Nungsi Tombi ising somira au yambung soomini uda kuireda yambung su nungai ko kyam kuirege tholakpate nungairi nahan lakpane sida dum lay toiro amuk chatkidoira ba khangdeda satningai marambudi laitre adubu nungsikraba irai kaisida lainingbadi phawdreda kari ge dude tumdaba mi hawdokpa wai haibase khangna adum hawdokke khalliba aisisu ngaktra yambung Nungsi Tombi nang ngasisu aibu warauribra warauba aina kari oidana yambung da waraubudoino waraubagi itiksu laijadeda aishu punama khangi adubu hokre wari oikre nangsu nangi yaifagata lambi yenglaga chatkro amanba wari bothoduna karibu kanaroni madugi damak nangna wabiyo haide inama khoidi kamain tawri angang di kyam chawre adum panglei lei angang budi tha tara fakre inama gi baw jajat yam tai kei pauno isau kharasu langan male adubudi angang oibagi penjadadana thabak singduga yambungna inama se yam nushiba male yamna kankhatleba nomasu bazar da thengnarami ado ai halamage ko satkrene ai nangi khanbada yam nungaite inamana chatliba sajatche yambung nangna yabagiro adungai aikhoi meyamna kida hangoina chatkiba yambung duniko ngasidi pungloi loireda ko yambung nangse masira matamna pora I haiba ahon pado yambung Nungsi Tombi nang ding asai lagi hojibok jalamdriba sum inama ngai khone nangbo kai no tawi haibra tammi haibra kaino yam taine nangbo inama sum ngamda ba haibadunida ado no yambung do yam nungai tingo nupi ne na pet lawa ma loksallaga maning makha tamandana su thamme yam ngamdraba nupa ga koemi kaita sungang da malemi no yambung no na au inama aishu tare nang kok logjaramadi asi thokhidraba kaino inama adubu wani na haibe ai su khangde yadi su khangde heima sauri do nangbo
ꯁꯥꯎꯕꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯁꯦ ꯍꯥꯜꯂꯝꯃꯦ 이스 사우르 자크라마니니 미오이 바이세 아생바 하이베 야데고 아생바 하이루바 아이나 란바 따하오레다나세 진짜 좋기게다 이때마 싱소미라 아로이 톰바 낭주 속고 라이로 이때이 마주 소미니 너희 따다주 타박 잣가니나 이제 호베 톨레이니네 따우리제 ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎꯄꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯅꯤ 파이다 마라 목바 이나우니다 ꯑꯁ 이때이마시디 ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ 누삐 아와바 캉바 이나우니다 이때이마 ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯅꯤꯗ 빵가다바니 아도 누삐나디 ngaman가누 하이진바 나테해 낭기 누삐도 카라 헨만바 말리코 미나 자자 얌강네 사이 카라 탕우 이때이마 짤레 ꯍꯣꯏ 이때이마 ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯍꯧꯕꯗꯤ ꯐꯩꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯖꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯐꯪꯕꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕꯩꯅꯦ ꯑꯩꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯗꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯀꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯤꯖꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯛꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯗꯣ ꯍꯥ ꯑꯌꯨꯃ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯥꯃꯤ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯗꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯐꯨꯕꯗ ꯁꯤꯗꯣꯔꯦꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯤꯈꯨꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯁꯝꯅ ꯅꯥꯒ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯗ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯍꯪꯖ ꯁꯥꯏꯅꯣ ꯍꯪꯖꯅꯤꯡꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯩꯕꯨ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯤꯈꯨꯕꯤꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯉꯛꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯩꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯉꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯉꯣ ꯍꯥ ꯊꯥ ꯁꯨꯗꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯝꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯨꯝꯃꯝꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯔꯥꯏꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯒꯤꯅꯦ ꯂꯨꯗꯣꯔꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯧ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯋꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯥ ꯄꯥꯞ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯑ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯥꯇꯩꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ 이때이마 미기 마사 까나 아무부 아와바 비닝드레다 ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅꯣ ꯑꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯑꯧ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯥ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ 파마능시 덤비 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯒꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯁꯣꯟꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ
ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯦ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯊꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯀꯣ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯤꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯏꯟ ꯀꯧꯏ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯦꯟꯖꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯦꯟꯖꯔꯤꯕꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯡꯒ ꯎꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯁꯥꯕꯒꯤꯅ ꯏꯊꯛꯇ ꯍꯩꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯂꯝꯅ ꯏꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯦꯅꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕ ꯌꯥꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯪꯉꯁꯨ ꯎꯔꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯝꯂꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯟ ꯅꯪꯂꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯗꯤ ꯏꯈꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯇ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯉꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯇ ꯀꯣꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯕ ꯐꯖꯕ ꯈꯟꯕ ꯍꯩꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯟꯕ ꯍꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯥ ꯍꯠꯇꯨꯅ ꯈꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯍꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯜꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯅꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯕꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯈꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯟꯅꯍꯟꯗꯕ ꯉꯝꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯈꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯜꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯝꯆꯠ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ
ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯕꯤꯔꯛꯎꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯤ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯉꯛ ꯁꯝꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯜꯂꯕꯁꯨ 이까이 강대민이 짜무락 제이러버수 아이가 시대 잣나로 아이부 핫기수 핫비유 야문기 똥기 부시기다 막 칼라가 락라미니 그리 해봐 nangi fire adu yawrabra 여우래 아이 베랩디 kakhomerui nangdi laikai gi chalne adugi su mathakta laikai gi mijeng ine khoi mama khoina kari haina kini 봄나막 아이 마요가 마감라리 칸눈 야문기 나학다 락라비니 are nangna adu lokra asidi nangbu ikai khangdabini su hayro dongambini su hayro lao yambung asidi nangi tamak leb lage 야문